Tha sin. Chaidh sgioba Gaisgich na Sùil Cheiltich dhan Eilean Sgitheanach airson leantainn am beatha latha gu latha de Chù Chulainn. Tha sinn uile eòlach air na seann sgeulachdan Chù Chulainn tro cheòl a' bhàird. Ciamar a tha an Eilean Sgitheanach a' còrdadh riut, ma-thà? Uill, tha mi dìreach air mo shlighe gu clas. Tha mi ga lorg furasta gu leòr agus tha an tidsear agam gu math gasta. Duilich, Miss. Right. Dùin do chab! A bheil a h-uile duine deiseil? Bheir mi leam na pàipearan, tapadh leibh. Agus faodaidh sibh fhèin dhan oifis agam feasgar son na toraidhean. Math. Thig a-steach. Cù Chulainn. Suidh. Nise, ciamar a tha thu fhèin a' faireachdainn an robh thu sa mheasadh a bha sin? Well, all right, tha mi a' smaoineachadh. Well, tha mi duilich a ràdh nach do rinn thu math idir. Dè tha sin? Thusa a-rithist! Right. Ist thu. No, chan eil mi ag iarraidh seo. Right. A-mach à seo. Thalla às an taraidh. Thalla. Well, tha sin glè mhath. Feumaidh tusa cuimhneachadh gu bheil foghlam cudromach. Foghlam. So, ciamar a bha sin? Ach, yeah. Chaidh e mar a bha mi a' planadh co-dhiù, fhios agad. Agus dè an toradh a bh' aca? Well, bha an tidsear beagan gòrach, fhuair i ceithir. So, dè an toradh? Sguir, right. Carson? Thalla, get away.